Ko koloa whakauvea e lau kua puri kai loa. E maua pē ke tau pau na i ngau i mai te ukui. Ko ia i te uhona nei ne e longo pē te kuanga e ngai matua a Taniela kai tolo pē o sio tonu ki te whakahoko o te ngāue o na mokopuna i e te hohoko o te whoiama o hona tō waka whakatete. O ngāue kua amanaki ke te putu mai tona whai, pēr ko te whakailonga le foki, te whia whai te tai tupu muri aini ki a ngau i whakaawhea. Pēr tahi foki kua whiawelong aki pē te kaukapiteni. Ko te waka aini e ki ato hiva, e te tau pē, pēr mo te waka ne hoki whakaama pē i te waha akua hili, i waila lai pē. Pēr whai pē te ngāue ananai, pēr tō mai si ki whakahe a Taniela, mau te waka, pēr mau mo te matangi, kai amanaki e sio i pēr nei e te kaukapiteni hihifo, te pole muri o te waka o kumokopuna.